Si kecil batuk lebih dari 2 minggu, apa yang harus dilakukan? Sebenarnya penyebab batuk itu ada banyak, misalnya pilek atau flu, yang menyebabkan peradangan pada saluran pernapasan. Tapi kalau muncul gejala lain seperti sesak nafas, demam, penurunan berat badan, artinya bukan sekedar peradangan saluran pernapasan biasa. Yang harus Bunda lakukan adalah memastikan si kecil tidak dehidrasi, berikan waktu yang cukup untuk istirahat, konsultasi dengan dokter, dan rutin diberikan madu gomandel. Nah, untuk pembelian madu gomandel bisa dilakukan di sini.